Menyalanya kembali api ini kita benar-benar merayakan dan menyaksikan tahun 2006 kita sedang berada di tahun yang Dekat ado, baginado. Ini bulannya yang lebih bagus. Siap-siap bulannya dilakukan. Allah barusan ini dari Habis. Baru dengan datangnya tahun baru, tema kita adalah membangun rasa semangat baru untuk beribadah dan juga bergotong royong untuk menuju juga berbalas yang ke-75. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru 10 menit, 20 menit nanti kadang. Bisa memberikan kepada kita semua, khususnya kepada donatur yang telah meninggalkan untuk berbuat. Mudah-mudahan amal ibadah atau amal sedekah Bapak Ibu sekalian mudah-mudahan diterima oleh Allah
janji tetap jalankan rezekinya dan mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang bisa kita menjadi di bangsa Islam tahun baru tahun ini. Mudah-mudahan juga para dosen himpunan khususnya keluarga besar Bapak Haji Muradi, mudah-mudahan juga keluarga besar anak-anak yang sudah menyisihkan rezekinya untuk santunan anak yatim piatu, mudah-mudahan